So adong manuk ison tarida, Bang. Manuk ni si Meneng Tangkongku jo jo. Sai mangalap manuk jo au jo nian jo, Bang. Oh, adong hubege suara ni manuk isan. I do na punasa. Manuk. Jadi Meneng parjolo hubuat. Ah, balga na nindukna on ale, maranak dope. Molo on, boi ra hutangkup bah. Tong sisuk nampunasa be. Sidi do manangkup on i. Sokko, sokko manuk. Sanga ro nampunasa. Oh, on do pintuna be. Bah, songon na karas suara ni manuk on. Marlangak-langak. Ai aha do naeng na masa nai? Woi! Marhua boto hamu manuk i? Ah! Na manangkup on. Marhua boto hamu manuk i? Ndang, le. Ndang na manangkup au, le. Antong anggo so manangkup, boasa tu hamu manuk i? Na manangkup ho kan? Painte da, asa hupaboto raja huta, asa dirampothon ho. Painte isi. Tanda muse on ini. Dipaboa muse ma annon tu raja huta. Aha ma naeng alas suate. Songon dipaboa annon tu raja huta. Dirampothon be annon au be. Pe ma jo, le. Aha dope roha? Aha dope na porlu roha? Ndang ingkon paboa ho tu raja huta. Asa diboto ho na mardai. Sai manangkup karejo, ndang adong karejo be na asing haroa. Ndang na manangkup au, le. Na naeng penelitian do, le, adong tugashu sian kampus. I do makana asa hubereng manukmuna on. Penelitian? Penelitian aha ma i? Sai godang do cerita hubereng. I do, le. Adong tugashu sian kampus penelitian. Naeng hubereng jo manuk on. Na dia do manuk na lehon, na jantan. Na dia na jago martubi. Molo hubereng manuk na lehon, jago i do martubi on. Na pe gelleng-gelleng dope sonari. Alai nga tarida bakatna, jadi jago martubi on, le. Ai i do hape. Ai memang manuk on na jago on, bibit unggul do on. Iboto lae sian dia on? Thailand. Ba gorgor do pesing do. Si PT do, PT. Pukul tipam. Sali mamungkul tipam langsung. Ba i ma anggo manuk on, le. Na itongkon do manuk gaet-gaet on. I do, le, bah. Hubereng pe ini, sian barimbing ni manuk ni lae on nang pe gelleng-gelleng dope. Memang na mantap do on. Bibit unggul pilihan do on. Jago i do martubi on, bah. Alai ma da, le, ndang sanga dope nangkin huteliti. Molo boi nian, hubuat ma jo nian, le, nanggo pala dua ekor, bah. Asa huteliti annon. Boha ari-ari, le? Boi do, le? Boi, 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 le. Ai, lae, anggo manuk on do, le, tenang ma, lae. Anggo balga sogot on, bah, simonang-monang do, le, on na jantan ma ule tu lae ate. Anggo pe da. Ia. Iboto lae do anggo penelitian do, lae. Sekuku dope ma na sian aha on. Olo, le. Nga malo, nga kuliah, le. Oh, i do di. Olo, hubereng pe ini bentuk ni manuk. Memang bibit unggul na mantap do. Na ripu lae, lo kaki kuning. On ma kuning gading goarna, le. Oke, le, da so teliti jo. Olo, le, ole. Oke, oke. Anggo na mantap lulus do, lae. Oke, oke, anggo maneliti on do. Bah, gabe asing hubereng an. Lari na mau. Mate ho, toto i ho. Dapot manuk au gratis, ndang jadi au manangkup, berarti ndang mardosa au. Ye, ye, ye. Oh, pabalga 2 minggu na nga balga on, huseket mangallang manuk au. Tah. Ui. Naung rittik do ro ate. Bah, asing ho. Pola ro ho tor songon i hata. Ai aha i? Ala ni aha nimmu dope. Tanda ingkon do baru marhandphone kan. Bereng jo status Facebook mi jo. Ai manguha ro status Facebookku. Selamat pagi semua, nimmu ibaen ho status Facebook. Hape nga malam on. Nus boto ho do ma ibaen dohot malam dohot pagi. Ai na sogot do i. Na sogot do i hubaen status i. Na sogot dibaen ho i statusmi. Olo, na sogot. Molo na sogot dibaen ho i statusmi, antong boasa pe baru hubereng nangkin on? I pe hian hubereng. Ba, alana i dope ibuka ho Facebookmu. Coba molo na sogot ibuka ho Facebookmi, pas diberengonmu i. Ah, ho hira na mangalesengi do ho. Boha baenonku na sogot mambuka Facebook, paketu pe so adong. On pe nangkin on hotspot di Silinggom, asa boi hubuka Facebook i. Ih, kalaba. Didok ho au na tingkap pe do na loakon lattiung. Molo modal hotspot dope bapang na marmedsos on, nang pe godang hugaya. Ate. Hira naung leleng ma ho adong handphonemu. Lattor sada pe ho marhandphone. I pe na second do. Ho tor sesong songon i. Sude pola bawa-bawamu. Ah. Tanu mo. Gabe adong na maila. Urup ibana na rintik. Hape adong hape na loakon. Bah, ija do hape lae? Masuk, lae, masuk, masuk, masuk. Ah. Juti rohangku iba dua. I do so hubaen status i songon i. Bah, Bayon. Nanggo isungkun pe alani aha juut rohangku. Jadi ndang nanggo disungkun. Songon dia ro status i. Sial na i juga do na rencanakon naeng martamanggang on. Nga ijaha ho status i kan? Daong, ndang hujaha. Ah, masa ndang ijaha ho dope? Jahaonmu do tong. Ai tor status aha do status i? Ndang so hujaha do. Ndang mungkin ndang ijaha ho i. Nga ijaha ho i kan status i kan? Singon aha i? Ai tor begu aha do status i? Tor porlu hita roha i. Seberapa penting si statusmi itu? Protokol nang mangguga i. Langsung kok. Sial ma. Hape ni martamang di boru tu sun. Ndang sude ingkon sude mangkatai. Status ni pe ndang ijaha. Hape ni martamang di binaso ni status i. Dongan sirabut do dongan songon. Baru laku boto. Naeng marhatamanggang tu. Dok pola sotik-sotik mang nahan on tor hatamanggang on do. Ih. Taringot na tahe, nga di ho nuaeng karejo? Tong dope songon karejo na uju i? Tong dope, Bah, tong dope manjojol sigaret ahu i lampu-lampu merah i. Bah, ahu dope nga markios so, tong dope i lampu merah ho martiga-tiga ho do. Ah, ndang dope baen mana markios. Tong dope songon-songon i ma, manjojol sigaret parbatang tu parangkot i, aku buka. Oh. Ale abangmu, kan adong do dua nai di Medan on. Asa do ditanda ho i? Bah, asa hutanda ro, si Mangalap, si Mangasi. Olo. Si Mangalap siangkangan kan? Olo, olo. Si Mangasi pas si Gincang. Jing i dia abangmu i na dua i? Molo siangkangan i tong na di Polda do i. Di Polda? Olo. Di si nomor dua? Di aha? Aha tu goar ni surat i? Di Capil? Oh iya, Capil, Capil, Capil. Catatan sipil? Olo, isi do. Wah, jago-jago dope sude abangmu hape. Tole ma, ni hamu latehon ma sude. Kalau tangkal. Tu tarsongon i jo ah. Jadi, bagian aha ma abangmi di Polda dohot di Capil? Ai tong do manjojol sigaret songon na on. Heh? Di kios-kios ni halak i. Sian i rimpu do manang na bagian manang bagu aha, polisi manang na PNS abangmi. Tong do sitaltal hape. Las rokok.